Verið velkomin á þennan streymisfund opnun náttúrukortsins. Ég heiti Auður Önnu Magnúsdóttir og ég framkvæmdastjóri Landverndar. Í dag hátíðisdagur fyrir okkur því náttúrukortið opnar aftur. Það opnaði fyrst fyrir áratug á vef Framtíðarlandsins. Framtíðarlandið var náttúruverndarsamtök sem náðu mjög góðum árangri í að vekja almenning til umhugsunar gildi náttúrunnar og hverju fórnað með orkuvinnslu. Samtökin settu náttúrukortið í loftið og lögðu í það ómælda vinnu og ástríðu. Framtíðarlandið gekk síðar inn í landvernd og starfar nú sem hópur innan landverndar. Við það að Framtíðarlandið gekk inn í landvernd, þá tók landvernd við náttúrukortinu. Þá var einnig ákveðið að skipta kortagrunn og uppfæra upplýsingarnar í náttúrukortinu. Náttúrukortið hefur verið styrkt dyggilega í gegnum tíðina, fjárhagslega af Náttúruverndarsjóði Pálma Jónssonar, Samfélagssjóði Landsbankans og Umhverfis- og auðlindaráðuneytinu, en mestur stuðningur við það hefur komið í gegnum ómælda vinnu sjálfboðaliða sem hafa skrifað svæðin, uppfært, aflað upplýsinga, lesið yfir texta, búið til grafík, unnið á tölvuvinnu og gefið myndir. Fyrir það ber að þakka öllu þessu fólki innilega. Þau sem standa að uppfærslu kortsins núna eru starfsfólk Landverndar og þar fremst í flokki Margrét Haugadóttir sem verkefnisstjóri náttúrukortsins, en gat ekki verið með okkur í dag, og Andrés Skúlason, starfsmaður Landverndar. Einnig hefur Erla Guðný Helgadóttir starfað með okkur á uppfærslu kortsins ásamt starfsfólki alltaf. Þau hafa öll staðið sig frábærlega eins og við munum sjá á náttúrukortinu á eftir. Við uppfærsluna hafa einnig starfað ótal sjálfboðaliðar hjá náttúruverndarsamtökum allt land og áhuga fólk náttúruvernd og lagt gríðarlega mikilvæga hönd á plóg. Þessi vinna skilar okkur því frábæra verki sem við ætlum að skoða hérna á eftir. Markmið náttúrukortsins að veita upplýsingar verðmæta náttúru Íslands sem ógnað á stórum framkvæmdum, vekja fólk til umhugsunar gildi náttúrunnar andspænis virkjunum og virkja almenning, stefnumótendur og hagaðila til umhugsunar og vekja þeim baráttuhug til þess að hugsa það hverju fórnað fyrir risaframkvæmdir. Kortið í stöðugri uppfærslu og biðjum við alla sem vettlingi geta valdið við að aðstoða okkur við að benda okkur á allt sem betur má fara á kortinu og deila með okkur fróðleik og myndum af uppáhaldsstöðunum sínum. Þau sem það vilja gera geta sent tölvupost, hvort sem það eitthvað smálegt eða stórt, á náttúrukortið@landvernd.is. En þá ætla ég að gefa Tryggva Felix sinni, formanni Landverndar, orðið. Síðan ætlar Ósk Vilhjálmsdóttir, listakona, að ræða aðeins við okkur og að lokum förum við yfir það hvernig náttúrukortið virkar og fáum smá kennslu í því. En gjörðu svo vel, Tryggvi. Já, takk fyrir. Auður, Tryggvi Felixson hér. Þetta gleðidagur fyrir Landvernd að það sé búið að uppfæra og endurbæta náttúrukortið og ég vil bara nota tækifæri líka til að þakka Framtíðarlandinu fyrir þetta merkilega frumkvæði fyrir áratug síðan og Landvernd beri gæfu til að halda þessu á lofti ákveðna framtíð. Ég ætla að biðja glærurnar mínar að koma upp á skjáinn. Ætlaði þú að setja þær upp á skjáinn, Auður? Ég hef þessu stutta erindi þá nota ég fyrir svona náttúra Íslands okkar að gæta. Og ég held að náttúrukortið sé mikilvægt verkfæri svo við gætum betur að náttúru Íslands. Við erum búin að glata mörgu, en við eigum ennþá mikið sem við þurfum að gæta að. Nú ætla ég að biðja að fletta yfir á næsta. Náttúran, landslagið, fjöllin. Þetta innblástur fyrir okkur og við sækjum þangað lífsfyllingu og þetta líka hluti af mikilvægri atvinnugrein sem að margir nota sér til lífsviðurværis. Ég var að velta fyrir mér hvað ég ætti að orða í þessu stutta erindi þá hugsaði til Páls Skúlasonar þar sem hann satt við öskju og skrifaði bók Hugleiðing við öskju.
Mér finnst margt athyglisvert í þeirri bók þar sem að hann svona nota náttúruna til þess að hugleiða stóru hlutina í lífinu, næstu glæru. Það sem að hann Páll kemur vel inn á í þessari hugleiðingu þetta sem hann kallar að við þá mannfólkið, við lifum í trúnaðarsambandi við veruleikann sjálfan og hann segir veruleikinn náttúran, náttúruleg heild náttúran. Hann líka kemur að náttúru trú og hvernig náttúran oft leikur stórt hlutverk í trúarbrögðum. En hann segir jafnframt, afdrifaríkustu viðburði vestrænnar sögu síðustu alda bresturinn í sambandi manns og náttúru. Það var orðið eitthvað bil á milli okkar mannum og náttúrunni. Við skynjum ekki að við erum hluti af náttúrunni og við lifum af náttúrunni. Þetta vandasamt hlutverk að vera bæði hluti af náttúrunni og eiga að lifa af henni. Og hann vildi meina í þessari hugleiðingu að þetta væri höfuðvandi nútímans, lífið í lausu lofti þar sem trúnaðarsamband manns við náttúru brosti. Það hlutverk samtaka eins og Landverndar og Korsins að reyna að styrkja þetta nauðsynlega trúnaðarsamband okkar við náttúru. Næsta glæra. Þetta Eyjabakkar. Hálendissvæði á heimsmælikvarða. Snæfell í fjarska. Á 10. áratug síðustu aldar voru mikla deilur áformað stórt lón sem hefði fyllt þetta svæði. Ég ætla að biðja að fara á næstu glæru. Þetta Eyjabakkar í Breiðholti. Aftur til Bakkahauður. Hann var forsætisráðherra á þessum árum, hefði áður verið borgarstjóri. Og hann þótti orðheppinn og hann sagði, ég hélt nú bara Eyjabakkar væru gata í Breiðholti. Hann var sem sagt í mestu ábyrgðarstöðu landsins og það var verið hugsanlega að taka ákvörðun að leggja þetta land undir uppistöðu lón og hann virtist bara líta á það eins og götu í Reykjavík. Fáfræðin, skilningsleysið mikil ógn við náttúruverndina. Það megin hlutverk náttúrukorsins að auka skilningin, að efla upplýsta umræðu náttúruvernd, hvað við eigum og hvað í húfi. Og það í þessum anda sem Landvernd stendur að baki náttúrukorsins. Fletta veður og fletti eins og enn. Hér erum við komin og ég vil nota tækifæri til að minnast hans Snorra Baldurssonar sem var ötull í baráttunni satt í þessu verkefni sem ég sem formaður Landverndar. Og hann sagði á góðri stund, hálendið í alla staði verðmætara, villt en virkjað. Og þetta held ég að sé mjög mikilvægt að hafa í huga. Og náttúrukortið sem sagt lifandi vefsjá sem stínur staði þar sem fyrirhugaður að nýta til orkuframleiðslu eða raska. Og við reynum að vanda upplýsingarnar og stuðla upplýstri umræðu og upplýstri náttúruvernd. Komið í veg fyrir það með einhverju kæruleysi eins og forsætisráðherra á sínum orðaði spilli íslenskri náttúru. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Tryggvi. Þá ætlar Ósk Vilhjálmsdóttir, listakona og meðlimur í Framtíðarlandinu að segja okkur frá náttúrunni og þýðingu náttúrukortsins frá hennar sjónarhorni. Já, takk Landvernd og takk fyrir boðið og til hamingju með kortið.
og takk Tryggvi fyrir að fara með okkur inn í inntakið sem skiptir öllu máli, inntak náttúrunnar. Það frábært að fylgjast með Landvernd. Ég vil þakka líka fyrir starfið, nota tækifæri og þakka fyrir starfið. Landvernd hefur verið að þróast mjög skemmtilega og að verða kannski eitthvað sem að náttúruverndafólk dreymdi alltaf einhvers konar kjarni í umhverfisverndarbaráttu. Ég hef sem sagt unnið með Landvernd og átt gott samstarf og fór meðal annars í fræðsluferðir með Sigmundi Einarsinni og hvað heitir hann nú aftur, Kristjáni Jónasinni, jarðfræðingi inn á háhitasvæði, voru ótrúlegar ferðir þar sem við vorum að kynna á vettvangi. Fræðsla og þekking nefnilega lykill að náttúruvernd og skiptir ofboðslegu máli. Og þess vegna kortið mikilvægt líka. Ég sjálf var svo heppin að með foreldra og afa minn sem var í ferðafélagi Íslands að ég gekk landið frá því ég man eftir mér holt og hæðir og sem sagt þekkti landið frá því að ég var bara lítið barn. Þannig að það var svona eðlilegur hlutur fyrir mig að leiðast síðan út í að verða gönguleiðsögumaður og hafa af því svona einhvers konar atvinnu. Þannig ég hef verið sem sagt svona einhvern veginn gönguleiðsögumaður síðan gönguleiðsögukona síðan ég var 25 ára gömul. Og það sem að gerist á þessu ótrúlega áhugavert að þegar maður fer með Þjóðverjum, Frökkum íslenska náttúru, þá horfir maður á landið með gestsaugu og gestsaugað mjög ferskt og skýrt og ég kom á margar staði í fyrsta skipti á ævinni eins og til dæmis inn í Kverkfjöll og í Hvannalindir og ég upplifði eitthvað stórkostlegt með fólkinu, með gestunum. Ég upplifði einstaka paradís, ég upplifði eitthvað alveg einstakt, eitthvað svona sköpunarverk sem að nánast eins og heilagt og ég stóð í þeirri trú að þetta væri einhugur meðal þjóðarinnar. Svo reyndist því miður ekki vera og þegar í aðdraganda Kárahnjúkavirkjunar þá fann maður og það var eiginlega svona áfall að finna fyrir því að landið átti ekki bakland með þjóðinni og þar held ég kannski, þegar ég hugsa það, kannski var það bara þekkingaskortur, ekki bara en að hluta til skortur á þekkingu. Ég leiðist út í umhverfisvernd alveg bara án þess að átta mig á því ég komin í umhverfisvernd þegar þetta stendur fyrir dyrum og við beitum öllum ráðum, við reynum allt, við reynum að gerast hagfræðingar, við förum inn á alls konar svið sem að okkur ekki eiginlegt og við gáfum mitt út kort. Og það var svona hugmyndin að reyna að fara í einhvers konar hraðnámskeið, krasskúrs, að mennta þjóðina mjög hratt þannig að það yrði ekkert af Kárahnjúkavirkjun. Þetta kort var hugsað sem leið til þess að einhvern veginn gera rammaáætlun skiljanlega, setja hann yfir okkar mannamál, setja hana fram þannig að 10 ára barn geti skilið þetta og við gáfum út göngukort, við reyndum allt, við fórum að syngja á Austurvelli, það allt reynd, en við Ásta Arnardóttir, við fórum að ganga, við vorum bara mikið í því og við fórum að ganga með fólk, við ákvaðum að fræðast á vettvangi með fólki, við fórum svæði sem ég hafi aldrei komið inn á, mín fjölskylda sem að austan hafi aldrei komið inn á Kringilsárrana eða inn á Jöklu. Þetta svæði var mjög einangrað, lítið þekkt, það var lítið vitneskja þetta svæði. Og þarna kom ég í fyrsta skipti, sem hafði verið út allt, ég hafði aldrei kynnst öðru eins og til dæmis bara Kringilsárrana. Þú ert komin í ríki dýrana, þú finnur lyktina af dýrum, það hvergi á landinu annað eins eða var annað eins, svona villt dýralíf. Ummerki heiðagæsir, hreindýr, allstaðar. Við vorum komin inn í fjölbýli. Á fáfarnasta svæði landinu vorum við komin inn í fjölbýli. Við fórum með 1000 manns inn á þetta svæði og það var svo merkilegt, það var gróðurþekja upp að jökli, það var mjög merkilegt líka talandi þekkingu, það var mjög lítil þekking á þessu svæði, en einhverjir komu til dæmis með sundgleru með sér vegna þess að það var búið að telja trúum að það væri svo mikið, það var svo mikil örfókamelar og mikil sandfók að þú yrðir að hafa sundgleru
til þess að bara geta verið inn á svæðinu. Þannig að það var svona, já, talsverður þekkingaskortur sem að einkenndi stöðuna á þeim tíma. Og kannski, já, má segja einhvers konar kannski hluti af því hvernig fór. En náttúrukortið fagnaðar erindi sem við ættum að breiða bara sem víðast og það gerir hlutina aðgengilega, það setur í samhengi, það sýnir okkur stóru myndina, það lætur kannski lítið yfir sér fyrst fljótt og lítið, það sýnir okkur stóru myndina, það sýnir okkur líka alveg inn í innstu kjarna, þar sem hvert mannsbarn getur farið og kynnt sér málin. Þarna eru upplýsingar fallvötn, upplýsingar gróðurfar, dýralíf, sögu, háhitasvæði. Þetta allt í þessu litla korti og þannig getur hvert mannsbarn kynnt sér málin og orðinn öflugur málsvari náttúruverndar. Og já, við töpuðum undraveröld Jöklu og Kringilsárana og þegar ég hugsa tilbaka þá spyr ég mig stundum, hefði þetta svæði verið þekkt og vel kynnt, hefði við átt einhvers konar náttúrukort fyrir löngu síðan, hefði landið verið aðgengilegt fyrir fólk að kynna sér og afla sér upplýsinga, hefði þjóðin samþykkt eyðilegginguna? Ég held ekki. Ég segi bara, takk fyrir landvernd, takk fyrir kortið og til hamingju. Takk Ósk og takk líka fyrir alla þína góðu vinnu í náttúruverndarbaráttunni. Þá komið að fjörinu. Nú ætlum við að fara inn á kortið og fá smá leiðsögn það hvernig hægt að nota það. Og þá förum við bara inn á, sjá allir skjáin minn. Þá förum við bara inn á landvernd.is sem að þið heimsækið auðvitað á hverjum degi til að athuga hvað nýtt að gerast. Það má líka slá inn landvernd.is/náttúrukorti beint inn í vafran ef þið viljið það frekar. Ég minni ykkur á, öll sem ekki eru félagar, að leið maður opnar landverndarsíðuna þá hægt að gerast félagi í landvernd bara með því að klikka hérna og gerast félagi. Og þá getið þið styrt starf landverndar og gerst virkt náttúruverndarfólk. En við ætlum að skoða náttúrukortið. Og þá klikkum við hérna á náttúrukortið. Náttúra í hættu, náttúrukortið, hálendið í alla staði verðmætara villt en virkjað. Við ætlum að skoða 2 möguleika. Fyrst ætlum við að skoða möguleikana í þessu korti sem beint hérna inn á náttúrukortsíðunni hjá Landvernd. Og hins vegar ætlum við að skoða samspil við aðrar kortaþekjur á vefsjá alltaf. Við gerum þá eftir. Við sjáum hérna kort af Íslandi. Hér eru nokkrir flokkar fyrirhugaðra og þegar orðina virkjana. Þessir flokkar eru flokkun samkvæmt rammaáætlun sem stjórnsýslutæki sem bundið í lög og flokkar landsvæði í 3 flokka. Verndaflokk sem á að friðlýsa, nýtingaflokk þar sem talið óhætt að halda áfram að skoða svæðið sem mögulegan virkjunarkost og biðflokk þar sem verkefnastjórnin hefur enn ekki tekið ákvörðun, oftast vegna ófullnægjandi upplýsinga. Hér eru við svo 9 flokkar sem við erum enn að bæta við. Það eru áform vindorkuver og virkjana áform sem eru minni en 10 megawatt. Fyrir virkjana sem eru minni en 10 megawatt. Ef við förum hérna og zoomum aðeins inn til að sjá þetta betur og kortið eins og það núna, þá sem sagt slökkt á hérna þá slökkt á vindorkuverunum og það var slökkt á smávirkjunum, svokölluðu. Ef við slökkum á þeim aftur og svo getur maður slökkt og kveikt hérna á því sem maður hefur áhuga á og til þess að vera glöð þá getum við hort á korti svona. Þetta allt sem hefur verið verndað.
En segjum að ég hafi mestan áhuga á virkjana áformum vindorku á Austurlandi. Og þá sé ég hérna, hvað að gerast hér? Hér ætla allir að fara að byggja vindorkuver. Það eitthvað skrítið hér í gangi. Og ég klikka hér og til að lesa eitt vindorkuver, til þess að afla mér frekar upplýsinga hvað eiginlega að gerast hérna. Og þá get ég klikkað hérna og þá fæ ég upplýsingar svæðið, Langanesströnd, fyrirhuguð vindorkuver, heiðarnar við Bakkaflóa eru alþjóðlega mikilvæg búsvæði fyrir fugla, en eins og við vitum flest þá ógna vindorkuver fuglum alveg sérstaklega. Og áformum vindorkuver, þessu þarf að breyta, á svæðinu tengjast uppbyggingu stórskipahafnar við Finnafjörð. Ef að þið hafi meiri upplýsingar, eins og ég sagði áðan, þá megi endilega senda okkur á náttúrukortið.náttúrukortið.is, af því að eins og þið sjáu hérna, þá vantar okkur mynd á svæðinu. Og ef að þið eigi mynd, þá megi endilega senda okkur. En svo get ég farið hérna líka og ítt hérna á nánar á vef Landverndar. Og þá koma meiri upplýsingar. Lengri texti og fleiri myndir í því tilviki þar sem við eigum myndir, en þetta sýnt bara svona sem dæmi til þess að sýna að við þiggjum mjög gjarnan myndirnar. Svo fer ég hérna aftur inn á náttúrukortið og svona, og ég tek burt allt nema nýtingaflokk. Þá sjáum við þetta allt sem í nýtingaflokki rammaáætlunar. Sjá hérna til að færa, sjá. Þannig. Svona. Svo klikka ég hérna. Þarna Krafla 2. Og svona getur maður leikið sér fram og tilbaka. Þetta ægilega skemmtilegt, bjarnaflag. Og svo ger ég hérna virkjað. Nei, það Krafla. Þá sé ég það sem hefur þegar verið virkjað. En ef ég fer hérna aftur inn á vef Landverndar og ég hef kannski áhuga á öllum umfjöllunum jarðhitasvæði sem hafa verið skoðað með tilliti til virkjana, þá sé ég þessa síðu hér og þá fæ ég allar greinar á vef Landverndar þar sem eru tengd náttúrukortinu, þar sem við erum að fjalla jarðhitasvæði. Og svona getur maður leikið sér fram og tilbaka, skoðað ýmsa flokka, klikka þetta upp og niður og þarna getur maður leikið sér alveg endalaust. Og ef við myndum fara hérna í Þeistareykji til dæmis og ég hef kannski núna áhuga á Norðausturlandi, þá fæ ég fleiri greinar en þarna ég búin að takmarka mig við Norðausturland. Þannig að þið sjáu að það rosa mikið hægt að leika sér. En þá skulum við fara fyrir þau sem eru algjöru kortanördar. Þá erum við hérna inn á síðu náttúrukortsins og förum hérna, já hérna maður skrolla niður þá sjáu þið hérna eru flokkarnir og greinar hérna svæðin. Og þá opnum við vefsjá náttúrukortsins og við ýtum hérna
Og þá förum við inn á sama kort, nema núna þetta inn á vefsjá Alta og þá getum við gert ýmislegt mjög skemmtilegt. Ef við höldum okkur hérna bara á Norðausturlandi, og við erum hérna náttúrukortið og segjum að við höfum ekki áhuga á að skoða það sem þegar hefur verið virkjað og ekki það sem í verndaflokki. En við viljum sjá hvað fleiri að gerast hérna. Og þá getum við gert það sama eins og áður, ítt hérna á og þá kemur þessi gluggi sem kom líka inn á kortunni inn á síðu Landverndar og þá hægt að íta hérna líka til að fara aftur inn á vef Landverndar. En við ætlum ekki að gera það. Við ætlum að leika okkur eitthvað með aðrar þekjur og við byrjum hérna til dæmis að opna hérna mörk og þá langar mig að vita hvaða sveitafélag það sem það er svona mikil ásókn í vindorkuverin. Og þá get ég afmarka hérna með sveitafélagamörk og þá sé ég, ok, þetta eru hérna rosalega mikið Langanesbyggð sem er með svona mikið af áformunum vindorku. En ég hef kannski áhuga því að vita hvort það sé kannski búið að vernda einhver svæði hérna nálægt. Og þá get ég klikkað hérna og lagt yfir kortaþekju verndarsvæði. Og ef að mér finnst þetta of mikið, þá get ég tekið af hérna friðlýst svæði, friðlýst samkvæmt rammaáætlun, vatnsverndarsvæði. Og svona getur maður leikið sér og skoðað alla þessa hluti. Og hér vernd samkvæmt 61. grein náttúruverndarlaga. Þetta er mjög áhugavert því að það hefur verið okkar reynsla í náttúruverndinni og hjá Landvernd að þetta hefur ekki nógu mikið að segja. Svæði sem eru vernduð samkvæmt náttúruverndarlögum, þeim er samt raskað. En ég tek þetta út aftur og kannski langar mig að vita eitthvað hæðalínur af því að þetta eru vindorkuver. Já. Og hér er hægt að skoða vistgerðarkort Náttúrufræðistofnunar liggur hérna til grundvallar. Það er hægt að klikka þær inn og út. Nú virkar þetta ekki hjá mér, en allavega það tekur kannski smá tíma. En þarna er allavega hægt að leika sér endalaust. Það er bæði hægt að vera að skoða inn á síðu náttúrukortsins í Landvernd. Nú kom það. Og nú sjáum við allar vistgerðir samkvæmt vistgerðarkorti Náttúrufræðistofnunar. Og svo getum við auðvitað zoomað miklu nær og þá getum við farið að skoða þetta í meiri smáatriði. En ég held að þið skilji núna, ég vona að þið skilji núna hvað þetta er gríðarlega mikið af upplýsingum sem maður getur náð í þarna og við vonum að þetta auðveldi okkur öllum að vernda landið okkar og fræðast landið okkar. Og enn og aftur, takk öll sem lögðu hand á plóg, takk Ósk, takk Tryggvi og einnig ef þið viljið koma einhverja framfæri varðandi náttúrukortið og skrifa náttúrukortið@landvernd.is. En við látum þessu þá bara loki í dag og ég þakka kærlega fyrir.